sele bethontelana abakhenkethi kumanxweme eli nanjengoko sekunjalo nakumanxweme alwaseGqeberha eMpuma Koloni ngeliyokuchitha usuku leChristmas neentsapho zabo ngomso. Isixeko somasipala iNelson Mandela Bay ngomlomo kaMnumzana uCupido Baron sele iqule waligangatha ukuqinisekisa ukhuseleko loluntu. Ngabakhenkethi nabahlali baseGqeberha neziphaluka asele bebuthelene kolu nxweme kuza konwabela iChristmas neentsapho zabo. uMatha Mofokeng waseBloemfontein uquqa ebuyelela iminyaka ilandelelana ehamba nosapho lwakhe. Gqeberha is the place to be. I think it's for the fourth time we came here. We enjoying every time we're here. We enjoy with my family. It's nice to be here. Kanti nabemi besixeko bafumene ithuba lokuzonwabisa neentsapho zabo ngelithuba basekhefini. It's absolutely marvelous being here. It's the most friendly city, windy, but it's festive and everybody's so peaceful and happy. I would say to tourists, rather be vigilant and be aware of your environment and always be safe. Lock your cars, make sure your car is locked, no valuables in the car. Kuthe kufuphi nolwandle ngamashishini apho kukho ihotele, indawo zokudlala abantwana kanti nobhazabhaza wevenkile, nalapho athi umphathi wehotele iBoardwalk amashishini axhamla ubukhulu becala ngexesha leholide zeKrismesi. I have no doubt that during this time a lot of people in South Africa and abroad regard us as a tourism destination. So I do believe that during this time we will see a boost in influx in numbers coming into Port Elizabeth. Kodwa kunjalo amashishini axhalabile lulwaphulo mthetho noxa nje isixeko sityale abezomthetho jikelele. We can see, it does appear that the crime rates do increase during this time of year. And apart from how it affects the locals, I'm more concerned about how it affects tourism, because tourism plays a fundamental role in stimulating the economy of cities. Our safety program, we launched it in mid-November this year. It involves the Metro Police, South African Police Services, our traffic law enforcement. You'll see them on the road pulling over vehicles at roadblocks and so forth. That's all part of the overall focus that we have. Ngokutsho kwabasemagunyeni kwisixeko iNelson Mandela Bay kulindeleke ukuba abakhenkethi bathontelane nangakumbi kwiveki ezayo kuza kwahlukanisa unyaka kolu nxweme ngokwangomso Christmas emyolima wethu. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathela iNewsroom Africa, elamigama nguNtsiki Noyiya eGqeberha eMpuma Koloni.